Хула ертӳлӗхӗ паян хваттерсене ӑшӑ ярассине куҫран вӗҫертмест. Паянхи канашлура та тӗп калаҫу ҫакӑн ҫинчен пулчӗ. Иртнӗ эрне вӗҫӗччен ҫак ӗҫе вӗҫлемелле пулнӑ. Анчах та ҫӑхав ҫырӑвӗсем вӗҫни ҫакна 100 проценчӗпех пурнӑҫламаннине кӑтартать. Гагарин урамӗнчи 58-мӗш ҫуртра пурӑнакансем паян та сивӗре шӑл шаккаса лараҫҫӗ. Хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков паян-ыран ку ҫуртра ӑшӑ пулмалли пирки хытарсах каларӗ. Эрне вӗҫленнӗ тӗле ӑшӑ парассинчи пур ҫивӗч ыйту та уҫӑмланмалла. Ҫӳп-ҫап илсе тухассине йӗркелессипе те кӑмӑлсӑррисем пур. Халиччен ҫӳп-ҫап илсе кайнишӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн лаптӑкне кура тӳленӗ пулсан, ку уйӑхран вара миҫе ҫын пурӑннине шута илсе. Пӗр ҫын пуҫне 74 тенкӗ те 44 пус кӑларса хумалла пулӗ. Ҫурт-йӗр хуҫисем экоцентрпа килӗшӳсем тунӑ ӗнтӗ. Регионти оператор вара хӑй 40 ытла пӗрлешӳпе ҫӳп-ҫап турттарма калаҫса килӗшнӗ. Ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнчен тата тепӗр ҫӗнӗлӗх пуҫланмалла. Вӑл вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене хыснапа ӗҫлекен тата автономи учрежденийӗсене пырса тивет. Хысна нухратне перекетлес тӗллевпе ӗҫлеттерме пуҫлаҫҫӗ те электронлӑ лавккана. Вӑл 400 пин тенкӗ таран тавар туянас текенсене пырса тивет. Электронлӑ лавкка ӗҫе витӗр кӑтартнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.